Inilah bis Antarjaya yang akan sebentar lagi berangkat menuju ke Jakarta. Saat ini masih berada di lokasi garasi di Karanganyar. Nah, perlu pemirsa ketahui bahwa bis ini merupakan salah satu perusahaan autobus yang bergerak di bidang jasa transportasi yang juga melayani penumpang untuk jurusan antar kota maupun antar provinsi. Ini adalah penampakan dari bagasinya. Di bagasi ini nanti akan diangkut yaitu mesin yang merupakan invensi dari kami, merupakan inovasi dan juga kreasi dari kami yang akan kita pamerkan dan juga kita sudah komersialkan menjadi sebuah produk unggulan di Jawa Tengah. Mesin serut multifungsi 3-in-1 untuk pembuatan tusuk sate dan juga sangkar burung.